Sini sini YTF Central Committee, sini District by Block Committee, Puthum lai kaisa. After 2023 je Assembly election ni poreo, ini second time jeng omai ko jeng gathering khlaijaka. Tai jeng tini o meeting o jeng buskani sini movement o tini jeng tabangma kok jeng oro salaija. Bishas khlainai jeng tabuk sini YTF jeng khobor nainai bini sini joto block joto district kun tabuk jeng strong tongkho. Joto ni area ni jeng report rok kaham ko jeng collect claim nukulogo jeng obono sini confident je sini joto elaka obono sini youth rok tabuk jeng strong tongkho. Te aboni bagi jeng buskani salo sini Roman script tai sini tam thanai bono Roman script kok borok no abono jeng khlainani tai sini je greater Tripura ni demand abono dine jeng buskani salo jeng YTF jeng Agartala o jeng kaisa kotorma kaisa belai kirimai chama hai kaisa jeng movement othoba jeng kaisa ajaga jeng protest rally jeng khlainai abo jeng date do jeng dini tentative jeng kaisa jongui tongkha jeng agami dina abo nang jeng saklainai abono karei jeng tabo jeng every block o jeng taibo sini youth rok no jodi bo jeng strong tong honpano jeng taibo strong khlainani bagai jeng prottekta sini 40